Marko ƒe agbalẽ ta 40. Eye esi wòdzo le afi ma la, eva Yudea nutowo me kple Yordan godo, eye amehawo gava ƒo ƒu ɖe egbɔ, eye abe ale si wònɔa wɔwɔm ene la, egafia nu wo. Eye Farisitɔwo va egbɔ, eye wobiae hele etem kpɔ bena, Alo woɖe mɔ na ŋutsu bena wòaɖe asi le srɔ̃a ŋu mahã? Eye wòɖo nu na wo bena, Aleke Mose de se na mi mahã? Ke wogblɔ bena, Mose ɖe mɔ bena woaŋlɔ srɔ̃gbegbegbalẽ eye woaɖe asi le enu. Eye Yesu gblɔ na wo bena, Le miaƒe dzimesesẽ ŋuti wòŋlɔ se sia ɖi na mi ɖo. Tso nuwɔwɔ ƒe gɔmedzedzea me ke la, atsu kple asi wowɔ woe. Le esia ta ame agblẽ fofoa kple dadaa ɖi, eye wòalé ɖe srɔ̃a nyɔnua ŋuti, eye wo kpakple eve woanye ŋutilã ɖeka, ale bena tso esia dzi yina la, womaganye ame eve o, negbe ŋutilã ɖeka ko. Azɔ nu si ke Mawu bla ɖekae la, ame nagama me o. Eye le aƒea me la, Nusrɔ̃lawo gabiae le nya sia ŋuti, eye wogblɔ na wo bena, Ame si ke aɖe asi le srɔ̃a ŋuti, eye wòaɖe bubu la, ewɔ ahasi ɖe eya amea ŋuti. Eye ne nyɔnu agbe srɔ̃a eye wòaɖe bubu la, ewɔ ahasi. Eye wotsɔ ɖevi suewo va egbɔ be wòada asi ɖe wo dzi, ke nusrɔ̃lawo blu ɖe ame siwo tsɔ wo vɛ la ta. Ke esi Yesu kpɔe la, menyo enu o, eye wògblɔ na wo bena, Mina ɖeviwo nava gbɔnye, eye migaxe mɔ na wo o, elabena nenem mewo tɔ enye mawufiaɖuƒe la. Vavã mele egblɔm na mi bena, me si ke mexɔ mawufiaɖuƒe la abe ɖevi ene o la, mele eme yi ge o. Eye esi wòlé wo ɖe eƒe akɔnu la, eyra wo le esime wòda asi ɖe wo dzi. Eye esi wòdze mɔ dzi la, ame aɖe si du va dze klo ɖe eƒe akɔme eye wòbiae bena, Nufiala nyui, nu ka mawɔ bena manyi agbe mavɔ la dome mahã? Eye Yesu gblɔ nɛ bena, Nu ka nèle yɔyem bena nu nyui mahã? Ame aɖeke mele nyui o, negbe Mawu ɖeka ko. Enya siawo bena, Mègawɔ ahasi o, mègawu ame o, mègafi fi o, mègaɖi aʋatsoɖase o, mègaba ame o, bu fofowò kple dawò. Ke egblɔ nɛ bena, Nufiala, mewɔ nu siawo katã dzi tso nye ɖevime ke. Ke Yesu kpɔe dũu eye wòlɔ̃e, gblɔ nɛ bena, Nu ɖeka susɔ na wò, heyi ɖadzra nu siwo le asiwò, eye nàtsɔ wo ana ame dahewo, ekema kesinɔnu anɔ dziƒo na wò, eye nàva anɔ yonyeme, eye nàtsɔ atitsoga la. Ke eto mo le nya sia ŋuti hedzo kple nuxaxa, elabena nu geɖe le esi. Eye Yesu tsa ŋku godoo gblɔ na eƒe nusrɔ̃lawo bena, Aleke gbegbe wòse na ame siwo si kesinɔnu le la bena woayi ɖe Mawu Fiaɖuƒe la mee? Ke nusrɔ̃lawo tsi yaa le eƒe nya wo ŋuti. Eye Yesu gaxɔ edzi gblɔ na wo bena, Viwo, hese bena ame siwo ɖoa dzi ɖe kesinɔnuwo ŋuti la nayi ɖe Mawu Fiaɖuƒe la me. Ele bɔbɔe na kposɔ be wòato abi ƒe do me wu ale si kesinɔtɔwo nayi ɖe Mawu Fiaɖuƒe la mee. Eye kuvia ɖo wo ŋutɔ, eye wogblɔ na wo nɔewo bena, Ekema ame ka gɔ̃e ate ŋu akpɔ ɖeɖe mahã? Eye Yesu kpɔ wo dũu gblɔ bena, Amegbetɔwo gbɔ la, womate ŋu awɔ esia o, gake Mawu gbɔ la, woate ŋui, elabena woate ŋu awɔ nu sia nu le Mawu gbɔ. Petro de asi gbɔgblɔ me nɛ bena, Kpɔ ɖa, míawo la míegblẽ nuwo katã ɖi eye míedze yowòme. Yesu gblɔ bena, Vavã mele egblɔm na mi bena, ame aɖeke meli si gblẽ xɔ alo nɔviŋutsuwo alo nɔvinyɔnuwo alo fofo alo dada alo srɔ̃ alo viwo alo agblewo ɖi le nye kple nyanyui la ŋuti. Menye bena ɖe wòaxɔe teƒeɖoɖo alafa le ɣeyiɣi sia me o. Xɔwo kple nɔviŋutsuwo kple nɔvinyɔnuwo kple dadawo kple viwo kple agblewo hekpe ɖe yometiti ŋuti kple agbe mavɔ le xexe si gbɔna la me. Ke ame geɖe siwo nye mlɔetɔwo la zu gbãtɔwo, eye gbãtɔwo la zu mlɔetɔwo. Eye esi wole mɔ dzi yina Yerusalem la, Yesu dze wo ŋgɔ eye woƒe mo wɔ yaa. Ke ame siwo dze eyome la, wovɔ̃ eye esi wogayɔ ame wuieveawo va egbɔ la, ede asi nu siwo le edzi va ge la gbɔgblɔ me na wo bena, Kpɔ ɖa, míeyina Yerusalem, eye woade Amegbetɔvi la asi na nunɔlagãwo kple agbalẽfialawo, eye woatso kufia nɛ, eye woatsɔe ade asi na trɔ̃subɔlawo, eye woaɖu feŋ le eŋuti, woaɖe ta ɖe enu, eye woaƒoe kple atam, eye woawui, eye ŋkeke etɔ̃a gbe la, atsi tre. Eye Yakobo kple Yohanes siwo nye Zebedeo viwo la va egbɔ gblɔ nɛ bena, Nufiala, míele didim bena nu si ke míabia wò la nawɔe na mí. Eye wògblɔ na wo bena, Nu ka dzi miele be mawɔ na mi mahã? Ke wogblɔ nɛ bena, Na bena mía dome ame ɖeka nabɔbɔ nɔ anyi ɖe wò nuɖusi me, eye ɖeka hã nanɔ wò mia me le wò ŋutikɔkɔe la me. Ke Yesu gblɔ na wo bena, Mienya nu si biam miele o. Alo miate ŋu ano kplu si no ge nye ŋutɔ malaa? Alo woade mawutsi ta na mi kple mawutsi si woatsɔ ade ta na nye ŋutɔ mahã? Eye wogblɔ nɛ bena, Míate ŋui. Ke Yesu gblɔ na wo bena, Kplu si ke nye ŋutɔ miano la, mianoe, eye mawutsi si woatsɔ ade ta na nye ŋutɔ la, woatsɔe ade ta na mi. Ke anyinɔnɔ ɖe nye nuɖusi kple mia me la menye tɔnye be mana o, negbe ame siwo wodzrae ɖo ɖi na la ko. Eye esi ame ewo la see la, ede asi dɔmevevee me na wo le Yakobo kple Yohanes ŋuti. Yesu yɔ wo va egbɔ gblɔ na wo bena, Mienyae bena ame siwo nu bubu le bena woaɖu dukɔwo dzi la, woawoe ɖua aƒetɔ ɖe wo dzi, eye woƒe amegãwo kpɔa ŋusẽ ɖe wo dzi. Ke neganɔ nenema le mia dome o. Ke boŋ ame si di bena yeazu gã le mia dome la, nanye miaƒe subɔla. Eye ame si ke di bena yeanye gbãtɔ le mia dome la, nanye amewo katã ƒe dɔla. Elabena Amegbetɔvi la hã menye ɖe wòva bena woasubɔ ye o, ke boŋ bena yeasubɔ eye bena yeatsɔ yeƒe agbe la ana le ame geɖewo ƒe xɔxɔ ta. Eye wòva Yeriko, eye esi wòdo go tso Yeriko kple eƒe nusrɔ̃lawo kple ameha gã la, Bartimeo, Timeo vi si nye nubiala ŋkuagbãtɔ la bɔbɔ nɔ anyi ɖe mɔ to. Eye esi wòse bena Yesu Nazaretetɔ lae la, ete asi ɣlidodo me le gbɔgblɔm bena, Yesu Dawid vi la, kpɔ nye nublanui. Eye ame geɖewo blu ɖe eta bena wòazi ɖoɖoe, ke egaɖo ɣli geɖe wu tsãtɔ bena, Dawid vi la, kpɔ nye nublanui. Tete Yesu tɔ ɖe tsitre gblɔ bena, Miyɔe ɖa. Eye esi woyɔ ŋkuagbãtɔ la la, wogblɔ nɛ bena, Na wò dzi nadze eme, tsi tre, ele yɔwòm. Ke esi woɖe eƒe awu ƒu gbe la, etso hiã va Yesu gbɔ. Eye Yesu xɔ edzi gblɔ nɛ bena, Nu ka dim nèle be mawɔ na wò? Eye ŋkuagbãtɔ la gblɔ nɛ bena, Rabuni, bena makpɔ nu. Eye Yesu gblɔ nɛ bena, Heyi, wò xɔse la ɖe wò. Eye enumake la, wòkpɔ nu, eye wòdze eyome le mɔ la dzi. Mawu neyra eƒe nya la le wò dzi me. De ŋugble le eŋuti, nɔ agbe le eŋuti, anye yayra na wò luʋɔ kple wò gbɔgbɔ. Mawu neyra wò ne wòado ŋusẽ wò. Nye kple wò míado go tsɔ le Marko ƒe agbalẽ ta wuiɖekɛ. God bless you.